Emprezáriu timoroan sira fiar Prezidente foun sei halo mudansa ba Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste. Prezidente foun Kámara Komérsiu Indústria, Jorge Manuel de Araújo Serrano, tersa semana ne'e ofisialmente simu ona servisu husi prezidente sesante Oscar Lima. Ho mandatu foun ne'e, emprezáriu sira fiar prezidente foun CCI ne'e sei halo mudansa durante mandatu, nune'e bele lori progresu di'ak ba CCI iha futuru. Ami, prezidente foun, ami dehan katak ida-ne'e new day, loron foun sei lori mai fó ita, prezidente foun ida ne'ebé ami hanoin iha Na'i rasik ema emprezáriu duni, i Na'i rasik ne'ebé fó ona kria kampu de traballu lubuk ida ba iha rai-laran, ema negosiante duni. Para ami iha esperansa boot para CCI iha hahú ohin ba oin, iha moris foun, ita sei iha progresu foun, iha mudansa barak, i ho ami na'in barak sira-nian kontribuisaun hamutuk. Agora importante ne'e, prezidente foun sei la halo milagre. Mudansa bainhira estrutura sira ne'ebé apoiu prezidente eleitu hili tenke kontribui másimu. Dala ruma ita ko'alia mudansa ne'e ho ibun ne'e gampang, halo ne'e lae. Dala ruma mós, ema sira estrutura hola parte prezidente, hamutuk ho prezidente la ativu mós problema ida. Entaun, prezidente vizaun di'ak, hanoin di'ak, importante, ema hotu ne'ebé apoiu tenke kolabora servisu. Tanba mudansa mai husi asaun praktis. Ema ko'alia la halo iha problema. Entaun, señór Jorge, ema di'ak, ema vizaun di'ak, parabéns. Tanba ne'e mak importante estrutura tenke kontribui maka'as, servisu maka'as. Labele ita kontribui ko'alia, bo, ita tenke hanesan ne'e, hanesan ne'e, ita la halo, ita problema boot ida. Maibé espera katak prezidente hili tiha estrutura, tenke halo evaluasi fulan neen to'o tinan ida, ema ne'ebé la kontribui, estrutura tenke troka. Labele husik hela to'o mandatu hotu, depois ema ne'e la kontribui boot ida, labele. Prezidente Kámara Komérsiu Indústria hateten, durante mandatu tinan haat sei tau prioridade hodi konsolida CCI, reorganiza kondisaun sira, nune'e bele halo edifísiu CCI sai palásiu ida ba setór privadu no emprezáriu sira. Ema nia prioridade hanesan ohin ko'alia tiha ona ita-boot sira. Primeiru hakarak atu konsolida CCI. Entaun konsolidasaun ne'e halo uluk iha ne'e, no mós munisípiu sira atu reorganiza fali. Mai haree kondisoens atu instala di'ak fatin ba asosiasaun emprezariál sira mós bele fatin iha ne'e. Tanba edifísiu Akait ne'e governu entrega ba CCI. Entaun presiza organiza uluk gabinete sentrál ne'e atu asosiasaun sira bele instala iha ne'e. I haree mós sala sira ba formasaun, buat balu, buat barak ba administrasaun. I ida-ne'e mak ita atu instala hotu ne'e. Buat balu iha ona, balu presiza kompleta. I nune'e Akait ne'e bele sai duni fatin ne'ebé reprezentativu ba emprezáriu sira. Ha'u foin mak mai ohin, foin mak tama, foin mak haree, i ami halo planu hela. Atu haree obra balu ba edifísiu ne'e. Atu halo pelumenus reprezentativu uitoan ne'e. Reprezentasaun ba Kámara Komérsiu, emprezáriu sira ne'e, tanba ita ne'e kedas Palásiu Governu ne'ebá, sorin kedas iha Akait ne'e. Portantu, bele sai katak hanesan ba palásiu ida ba setór privadu, ba emprezáriu sira. Entaun, tenke halo tau mós fatin ida ho kondisoens, ho dignu. Ida-ne'e mak ami haree, porque fatin ne'e importante ba organizasaun ida. Atu halo enkontru, porque ita hakarak Akait mós sai fatin hanesan hub networking ba emprezáriu sira atu partilla informasaun, oportunidade, mós atu simu bainaka sira husi liur, fatin sira mós sai duni sentru negósiu ida. CCI la halo negósiu. Maibé CCI bele fasilita sai sentru negósiu ida ba emprezáriu hotu ne'ebé mak hakarak halo negósiu. Ba timoroan sira importante, mós fasilita sira mai husi liur hakarak enkontru no parseria. Tan ne'e mak ha'u hanoin katak atu loke klube de emprezárius ida-ne'e atu fasilita buat sira. Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, eleitu iha loron 19 fulan ne'e, liuhusi Kongresu Nasionál CCI-TL ba dala haat, períodu tinan 2022 to'o tinan 2026. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.